Wrażenie, ginę w kosmosie. Zgubiłem dzwoneczek. Nie mam czym przywoływać moich studentów. Pierzchają jak ptaki, pozostawiając mnie na wyślizganym od krwi krzyżanowskiego parkiecie. Do cholery, i czemu nie wybijałeś tych desek? Kiedy był na to czas, krzyczę do zdezorientowanego przyjaciela, który poprzedniej nocy pocałował mnie w usta, czytając dwie księgi stepu, prawie że naraz, obraz pod obraz. Zgubiłem kwiatuszek. Nie wiem, jak wprowadzić ich w dorosłość za pomocą kaprawych wektorów. Podłoga Krzyżanowskiego nagrzewa się od młodzieńczej gorączki i jeszcze nie rozstrzygniemy. Wszystko eksploduje. Pogubiłem dzwoneczek. A co jest tu chyba najgorsze, chyba najżałośniejsze? Pogubiłem z kwiatuszkiem, który był symbolem ich losów. Na parkiecie Krzyżanowskiego dzwoneczek wybiłby otwór, mały, przysięczny otworek, przez który to dla kwiatuszka płynęłoby nowe powietrze, tlen czystszy niż tlen ich depresji, niż azot przygnębienia. Ale zgubiłem dzwoneczek, no i zgubiłem kwiatuszek. Studenci, których straciłem, wołają mnie wieczorami z polarnych odległości. Historie krótkie jak mgnienie. Tak patrzę na ich cierpienie. Historie czarnych trąbek, paroksyzm z perypetii poplątanych ze sobą na morzach białego cierpienia. Zdaje mi się, że patrzę naprawdę wiernie. Nadzieje białego cierpienia przez ustnik czarnej trąbki. Lizak pseudonimu Eleuter, a nawet cukierek ziołowy dawnej fascynacji fowizmem. Wszystko wylądowało co do sztuki pod wydmami archiwum na podmokłym gruncie nieschnącej rosy ognia. Miękka rana czasu. Wrażenie, ginę w kosmosie, może i tysiące mil od literackiego Colorado Springs, wyjmuje z ust umierającej studentki kulę dyskotekową. Kulę dyskotekową.